kimanchah nau, ani jong chu tua hung hung diu ahi. Ahinla, chate, naote, houbung mite, chomcha khat. Hichu khosung khat a thil kibol ho hi, mi loi khat in tahsa mo le, geldouna anei ji le. Ahinla tukum a, tuchunga lamkai ho, pen le, society sota tila kai a lamkai ho jouse jong, nana kilungthim joujin, hiche houbung foundation manna dinga, na kilungthim joujin uva, tuna tohna nau. Pon tho tah le, lunglut tah cheh na tan lou ding. Chanei naonei pumin, jamsel la le kei lou ve. Hiche hi kisei ngai le keu ahipon. Ilah uva hi Pathen jong chen jing e ti hi kalah phongdoh nom in, chule kapah tho nau hi kachung cheh jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le, thilong kibol ho hi, hoi tahi, hoi henlang, hoi tahi jongle, kipah tah cheh na, kibol u hijeh chun, kipah tah cheh na, ichan diu bol cheh chu, ichan lha diu ahi ti kalah phongdoh ahi. Seima bang uvin, tuni la a, Iga ngai lou a chuteng le, iga hetdoh ding doh lou chun, nisei in phongdoh katin. Amasapen pa chang lou kite. Ahi, chi full mark ni 10 kikoi ahi. Chi nung ding chun mark chu akihin pen ahile. Kei discipline nei vetsah uvin, kei sang kate, sang kate chu na. Amasapen chu. Chang ni chang. Ha? Chang la. Keima hin vet chu ahile discipline ahi. Hiche discipline kahin vetna chun, serial number 1, Sochon ama hin. Mark 8 amun, chuteng le, la sahna, o lam chuteng le, ilang hun buk amu in. Agoma hi aman 14 amu ahi. Chuteng le, ani channa a, Neonu ama jong 8 ma amu in, chuteng le, khat a chun mark 5 amu ahile, ama hi 13 ahi. Chuteng le Hethiemnu ahi. Ama hin discipline chun mark 9 amu in. Ala sahna chun 13 amu in. Mark 4 amu in. Agoma chu 13 ahi. Vei jong ahi tua kasei. Hethiemnu chu ahile. Ama hin mark 8, discipline a 8 amu in, ala sahna chun mark 5 amu in, ama 13 ma ahi. Chuteng le, serial number 5 na, Minlun. Ama hin discipline a chun 8 amun, ala sahna chun mark 7 amu in. Agoma hi mark 15 ahi. Hiche chu chang le kitetna a first chu Minlun ahin, second chu Sochon ahin, nupi thum lau ho chu, bon uva tha kahi. Nupi hi thum ham kati ahin, ahin sah uva chu nga hi ahi. Pasal hi ni ni bou pang lhon ahi. Nupi ho chu, ati la ti thum, ni thum pang uva ahin, ahivang. La ahin sah phat na chun, pasal ho chu, nupi ho chu, ni khat bou chu ahitan, nupi a pang chu, adang se chu, pasal langa lut le le. Amaho, kalung asem se chun, mark 9 kape le. Ala ama ham kiti la song khat un a khu, jat cha mu hai, kit phat in mark 1 ka lha kit le 8 ahi. Hethiemnu chu mark mu lou thei ahi ne. Ahinla chom lou ho chu kan le hi la ahi le. Lungset men ka ga. La sa a kisuhmo chu thupi ahi pon. A khut a nung langa koi a sangkhol chu a gen a ka ta ha lui a, soi le va lui le. Na kite na so chu thei. Ban di ta chai le na kite chu sang pen a dinga, dam pen a sa dinga. Hichun amaho chu ahung kivom khom khom in ahile. Neonu jong chu ahung a pat chun olmo ni lut ahung in. Akou ahin jeng ahung in ahile. Kei jong chun ama vang hi. Agel jeng inte kati a chu kagel a, ahin pat chu, akipat pet chet hi jin. A o chu hung than, hung i khat chet. Ta chu ma than ta khat, khat nam mi ham, ham mang le. Tia chu khat na hung chu kha hi. Hiche chu hin la kite na chu. Chuteng le abana hi, Burma Bible kitepna hung in, alina hi. Ama kan phun bit le. Pate chun, discipline a, pate nga amu uvin. Agoma mark get amu uvin ahi. Chuteng le, khanglai te hin discipline a ko amu uvin. Chuteng le, ikhat a, ka thusei nauva chu, ahile, koma amu jeng chun amaho 18 ahi, amu uvin. Nute chu ahile, discipline a ko amu uvin, ahi khat a chun, a o a chun, Bible chang sim nauva chun sagi amu uvin, ahile, ama 16 ahin. Hiche lah a chu nute lah first ahiuvin. Second chu khanglai te ahiuve. Third, third na ma kisei ta ta ha. First khanglai te, first 18 ahiuvin, khanglai te first ahiuvin. Nute chu second ahi dan ahi. Pate chu anoi nung ken chang kha ahi. Atin le, chapang a hung kitep nauva chu, Chongpi discipline a mark get amu in, a Bible chang seina ko amu in, agoma 17. Mala discipline a get amu in, Bible chang seina sagi amu in, agoma 15 ahin. Lamchingthem, mark get amu in discipline a. Chuteng le, a Bible simna chun, chang get, get amu kit in, 16 ahin. First Chongpi ahi, second Chingnu ahi, Mala chu third ahi, ahi. Chuteng le, la kitepna, group ma chu kan phun kit le ahi. Number one, la kitepna chu Israel a hung kiti tho ahi ta, Israel a kan sei le. Israel number one hin, 10 lah chun, full mark 10 ahin, 10 lah a chu ni le asuhkhel jeh uvin, mark get amu uvin, alhah nau chun. Discipline a get amu le, discipline a sagi amu le, agoma 23 ahung hi. Chuteng le, serial number two a chu ahile, 26 amu uvin agomin, discipline toh, ipi toh, agomin 26 amu uvin, uniform toh, ipi toh. Chuteng le, serial number three a chu uniform a 10 amu uvin, 10 lah 10 amu uvin. Chuteng le, discipline a get amu uvin, iti sei dam. Alah a chun, lah sah nau a get ho, ti ho chun, 10 amu uvin, ahile abona amaho 28 ahin. Serial number three ho hi first ahi. Second a chu serial number two ho hi second ahi. Serial number one, amaho hi 23 amu uvin, amaho hi third ahi. Hichun, nute jong chu themcha, nalai a hung lhah le chu, lam kipat doh a chu, adin jong chu ahung kitoh jep pouvin themcha khat. Achuteng le, ahung doh cha sunsun chun, nahung kimaidoh uvin ti. Napon le, agei pon le, ju le, tin nahung kimai le, sangkhol pon tin naju le ahile. Nahung so, ahoi vang a chun, nasa lou chu ahoi jep pon. Nakile kit diu a chun, nahung kitah dong uvin. Anung langa khat ahung le, langa khat che le, amasa ding chu nakichu uvin. Kei chun Chinkho chun hehing chu amat bou ahi, tia chu kagel. Alang chu kisoh mo, ama chu anung ham khat thung hi ti ja. Ja chu ma themkhat ahung lhah tina ahile. Tia chu, first chu nachan jou lou mai thei inte. Serial number three ho chu first ahin, amahon 28 amu in. Serial number two chun 26 amu uvin. Serial number one chun 23. Hiche hi, tuchunga, competition a ima mu ho chu ahin, iphone ha ma bang un, la, le, le, sei in katin. Group song competition a chu Sairang number 3 first ahin, Sairang number 2 second ahin, Sairang number 1 third ahi. Hi amin a kisut talou hi chu Sairang number a chu na kisin se ti hung kam te. A chu Sairang number 5, Ellis pa ahin ama 10 lama amu in, chuteng le Sairang number 1 chu chu ahin, 14 amu in, second ahi. Adang se thum chu third ahi. Group Bible kitenna a, alina chu ahile, pa te mark 8 amu in, khanglai te mark 18 amu in, nu te mark 16 ahi. Nu te second ahi. Khanglai te first ahi. Chapang ho a chu ahile, Chongpi, Sairang number 17, Sairang number 1, mark 17 amu in. Mala 15, Achingnu 16. Hichun Chongpi chu first ahin, Achingnu second ahin, Mala third ahi. Hicheng chu ahi, tuna bol ham. Tuni thilbol ho chunga, bol khel toh khel um mai thei le ahin, ahinla, lunglut tah a, totna tabang behseh a jong bol lou a, theina thei sanga, kile a, mark chu kipe ahi. Din lai bol khel ni, ni na jong bol khel jong um mai thei din, bol khel um a le, kingaidam mai thei. Tuna ban hi, am kai ko, mo, pat la, kitam, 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 kitam. Unau jong kipa. Hijeh a chu, amaho chu bon uva hi, third hung chu kha ahi. Amaho chu thim kisa mai thei u ahi. Kiging cha chih mai thei u ahi. Ahivang a chu, hung kigot uva chu, amin mai mai a ve te. Amaho chu hung vom thim le lungnom thim lou. Amaho vang chu prize la ding mong mong chu akigo poi. Kisuhhal tabang a chu hung ti u ahin. Hilanga, mark kipan tanggol chu nan pi in, pan hung tam ti kibom ne. Ajeh chu nute ang chu akipapi leu tai mo. Nungah ho hin, tuteng le khangthah nute ho hin. Amaho chan pha leu hen. Koimacha a ding jou ding ki um lou ahi. Amahon ngailutna nei tah a, hiche thilbol ho kipapina jal a kihung dinpi uva, kihung suhhat uva ahile, amaho chungin atumbeh in kipa thu kahin phongin, tengle, amaho second jong chu memento kisempeh a, office a kitah ding, third ho jong chu kisempeh a, alim u toh kikoipeh ding ahi, ti jong chu kaga phondoh kit in, tengle, lungchim seina a jong, lungchim seina in jong, a group, a group min mi nga loi, mi gup loi, tichun, kisei ngaina jal in. Chapang ho a pan in na. Chapang ho a pan in accountant pu in prize chu ana kisuhthum in lang. Chapang ho a Bible recitation a pan in, aban teng le, alen ho Bible a pan in, Bible a che u tin, aban teng le solo a che u tin, achaina teng le group song a hung chu diu ahi. Chuma bangin, hiti kan pun a seitan. Tong prize thu ka kihou uva hin, khatna Kimhoichong, nina Lamchingthem, thumna Kholthemkim, hicheng chu ahiuvin. Amaho thumna chun, third na hin panin kating, Kholthemkim, Mala, ama chu third ahin, ama chu prize chu hung sanpeh leu phante. Abana second, Lamchingthem. Abana first, Kimhoichong. Amaho jouse a khut ga beng ute. Ho Bible in tin hiche hin, first hi serial number 2, second hi serial number 3 ahin, third hi serial number 1 ahin. Dinai? Ha? Dinai mo. Hichun, third ho serial number ho chu. Khaveina boncha dei ga dinpi ding u bo. khat chu koi koi ta Angam to. Mama. Nei ya la ka sei sa kit ti. Pater, kasei a khat ne, Pater chunga. Pater chunga kakipah le jeng e. Chomcha khat kasei u. Ajeh chu, ahet lou seida hung dingdoh jeng. Sei lou kakipah thu kapu ne. Tu Pater lou le hei lou le, seida hung ding ding jeng ding jeng. Ipin siam ka jaman te. Tua hung kibol ding le, hat man hat lou man hai pon na. Ahat chu, Oklahoma first ho chu competition ana ipi jong le, akop goma chu, chini ho chu kin gom ahi in. Tua competition a ding jouse chu kipana jal a sa, van khat kipi thu ahi. Ti chu first ho ni thum, na hi, na kigel ke na te. Tam ko la society min a ding na hi vang uva chu. Kin bolna jal a, kum de a chu ngai, na kin gom hi. Kipa umin. Tua chu upate chu first tai. Ale tuin second ho, ka in dinpi kiti ho, serial number 3. Sabon ni khat khat, hung kisan leu chun phante. Chu kibosa nom kit leu chun phante. Bible chang, Bible chang, achang kija khalou, aum khalou khat tunin nupi hon ahin kikoi uvin, hiti chu chang sabu ahi. Chang sabu chu kahol a kong kamu jou lou ahi. Kipa in first Bible lungching sei kitepna, alina first in la ho, serial number 2 ho chu hung dingdoh diu vo. Nanunga i o. Kipa umin. Khat Momoi, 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 chong be hung la kiti. Abanin. Bible kichai dan a. Solo a ga chu din. Solo a chun, mi thum ho chu. Mi thum ho. Marcy P ahin, Koneo nu ahin, Kapiting ahin. Amaho hi third ahiuvin, non, ba, kha, kila le, ba, te. Hung la pi to nangin. A um um in na jing. Ba mi. Kipa mi, o pi na ngi ni. Oi, ma phat pi le. Phat chang nom nom in a vel a sa kit di. Abana second Gollhang a chu chu. Chu chu. Chu chu. Chu chu. Abana first, kipa mi chu. Upa langa Minlun. Minlun a kona ahin del a, kilo changa hung ahi. Ahinla ka lunghan tah khat chu pam tun, ajipa la sa chu avel na lai an pha pa na. Kile sa tau ga ading ahi. Tua min hong hi. Hiche chu solo a hin tin. In group song ana bol u hitin. Group song competition a third a hin pan kit ing kating. Hiche hin, society a lamkai ho, na, a group lamkai ho chun, chairman kahepoi, chairperson kahepoi, mi khat nahung uva, nahung kisan jing ding himai inte. Serial number 1. Third prize, serial number 1. Nga hi. Hei, ki mu ve, kipa me. Abanin second serial number 2. Group song competition, Kethangnom Christa Houbung a Foundation Day group song competition, first and last, serial number 3. Serial number 3 ho chu alamkai penpen. Hiche competition in bol nauva phat man tamtah in dalha a, jatcha hung panpi ho, amaho jong hi kipa thilpeh neo neo ahin kipe nom in, hichu Head Deacon pu in pi tona ahin neipi uvin tin, tun amasapen in kapu, kapasal pau, hiche kipa thilpeh hi neocha jong in sanpeh ding uvin kahin kou uve. Abanin kapu Solet, abanin haosapu ahin, ama hi ahung jou ta in, akhel a hi hung la thei. Hoinu. Kinei chu hen lang le chat sol hi, thil akhun jep jep ga bolpi thei chu ahin. Hiche hi, in jong a Head Deacon pu asei banga chu, imakho uva hung lhung ding, kum 7 abanin Silver Jubilee a dinga hiche hi, eiho dinga rehearsal tabang ahi. Hiche lam kile chun akhun tah tah kibol ding ahi. Hiche prize sang ho jouse kipapina jalin mipi iboncha in khut ga beng ute. Kipa min, Head Deacon pu ahin, chat so ahin, nei katohpi kit tan lang. Ale phat na man mu ve. Nikho a, houbung iti teng le iboncha uva houbung ihiuvin na, hijongle lamkai chengin, kin gel a, kin ngaito a, phante ti kham kham chu kin gong ahin, neo le len le nahon jong kipah tah in sanpi jal uvin, nachung cheh uva kakipana ga phong in ahi.